Boleh komen-komen di bawah ngoni pe saran dang. Bikin challenge tor dua apa, mar nyanda musti di channel sini sto pa kita. Karena ini kan lebih ke umum toh, kalau tapi channel lebih ke torang dua memang. Memang torang dua. Kalau pa depe channel ada mo bikin khusus memang torang dua pa depe channel. Entah kita, apanya begitu dang. Kalau ngoni di channel pa dia ini kan, di pa depe channel banyak yang dia react-react TikTok bagoyang. Lebih umum dang, dia pake for depe channel bajalang sendiri. Kalau yang Michelle Mantik memang torang dua. Memang torang dua. Di Michelle Mantik itu ngoni lia jo cover lagu, entah apa yang mo beking, kek vlog kek, nanti ta mo tentang vlog torang dua ada itu di Michelle Mantik. Bikin challenge, bikin challenge. Challenge pun ada. Komen di bawah saran-saran semua. Saran se maso di bawah ne. Tulis supaya apapun ngoni pe saran itu ta mo over pa depe channel. Oke guys, welcome back to my channel. Kok saya bingung diri? Torang mo bahas yang Q&A part 2. Yang part 1 kan sudah toh. Baru ini part 2. Jadi, ta so nintau berapa, langsung jo. Oke guys, torang lanjut pa depe video tentang Q&A. Kita bairing ini timbul. Q&A. Q&A part 2. Mantap. Gitu jo. Toh? Pokoknya depe pertanyaan. Tanya mengerti kok, dijelaskan dulu. Kelompokan dang. Kelompokan. Iyo, so bikin kelompok. Oh iya. Yang pertanyaan khusus for dia, pertanyaan khusus pa kita, pertanyaan yang musti torang dua yang jawab. Ada dari tu part 1 kan? Ada yang pertanyaan yang sama dengan yang torang so jawab di part 1. Iya, jadi torang cuma mo sebutkan depe nama, mar depe jawaban bauni ulang, no? Bauni di part 1. Gitu. Nanti torang bilang yang tu so ada di part 1. Oke, langsung jo pa depe video, pake lama-lama. Tuh, bro. Dari K, siapa ini? P. KP. P, KP. KP, kapan ada baku dapa? Kong di mana? Tanggal jadi kapan? Jadi itu part 1. Part 1. Naila Moni, kapan Kak Bams deng Kak Cici ada baku dapa? Deborah Undap, pertama kali baku dapa di mana? Naisha Moniaga, Kak Bam deng Kak Cele da baku dapa di mana pas baru kenal? Part 1 lagi. Ini. Semua tadi part 1. Ini part 1. Ini part 1, part 1 tuh mo bilang. Foni Tikoalu sih. Hah, Foni Tikoalu. Kapan kaweng? Ini yang trending topik, pertanyaan yang trending di part 1. Wow, udah. VJ Randi. Kapan mo OTW Puade? Mel Ponto. Kalau so kaweng, kira-kira mo sampe berapa ronde? Bagus. Baru dari Kara Hormati. Kaweng kapan? Kalau so kaweng, kira-kira mo sampe berapa ronde? Malam pertama mo live, segera pa anak cewek atau cowok? Mo live dong. Ini mencari inspirasi. Boleh datang sini. Baru dari Putri, nggak tahu Putri siapa. Kapan kaweng? Baru ini. Dina Pungus, kalau mo kaweng rencana mo bikin di mana? Ini kebong. Part 1 semua itu, guys. Dianti Siage, Kak Bams deng Kak Cece da baku dapa di mana? Livia Aprianti, kapan pertama kali Kak Bams deng Kak Michelle da jadi? Nasya Lopulalan, kapan Kak Bams deng Kak Cece pertama kali baku dapa kong di mana? Ngana sebenarnya bawa jadi arisan-arisan. Veronica Undap, ngana da baku kenal di mana? Kong jatuh cinta dapa bagaimana? Bah, jatuh cinta. Oke lah, oke. Pertanyaan ke tuh. Bunga Usman, kapan Kak Bams deng Kak Cele da jadi? Viola Kimberly, berapa lama da jadi, Kak? So lama. Iren Sangi, pertama sekali Kak Bams deng Kak Michelle baku dapa di mana? Kong pas baku dapa ada perasaan apa masing-masing? Tessa Francisca, pertama kali Kak Bams deng, oh, salah, salah, sorry. Pertama kali Kak Bams baku dapa deng Kak Cece di mana? Baru dari Meisling. Ini part 1, part 1 ini. Depe jawaban part 1. Kak Abraham deng Kak Cece mo kaweng tempo apa, tanggal berapa, tahun berapa? Part 1, part 1. L Tangkawarou, kapan mo merit? Britney Bantu. Banyak kan? Kak Bams deng Kak Michelle kapan merit? Oh iya, kalau so mo merit jangan lupa bawa undang nih. Tenang, mo undang satu Sulut. Pinaria Masya. Kak Cece deng Kak Bams kapan kaweng? Ian Tambanua, so berapa lama ente berdua deng kapan kaweng? Jepin Tikualu kapan kaweng? Nisa Wahani, Kak Bams deng Kak Michelle kapan kaweng? Kalo so kaweng, mo berapa anak? Kong kalo kaweng, jang lupa baundang, Kak. Egen Imburi, kapan kaweng? Kong ngana masih inga Bams Melvira ada bermain itu, nak? Maksud? Sapa tu Melvira? Sapa itu da bakomen? Egen. Egen. Sapa tu Melvira? Da bermain di Tun. Jangan dia pasang-pasang muka-muka begitu, eh. Sapa itu? Melvira Disco, sayang. Disco Bitung, juara tiga tu lalu waktu Maksudnya itu kiapa dia masih inga? Torang, kita kan dulu ba iko disco to. Itu kiapa dia masih inga? Ada apa kok itu da jadi kok sampe masih inga? Anak disco, kru disco itu banyak fans. Apalagi ba Candice lagi. Mama. Yunisa pengen, ah, so kupas-kupas tapi ku teks. Yunisa pengen manan. Kapan merit we, so lama nda ba acara ini. Maju PC. Pokoknya nyanda mau tunggu merit. Tapi ulang tahun ba acara. Acara kita. Ya apa kore-kore kan? Ada narasumber tuh, Mbak Sumang. Baru dari Rivaldi Fernando, kaweng kapan, brother? Jeff Nika W, rencana mau kaweng kapan, Kak? Baru dari Natalia, rencananya Kak Michelle deng Kak Bams kaweng di mana? Dari Fantri, kapan kaweng? Glory Kristiani Melisa, kapan kaweng dang? Baru dari Nabila, kapan Kak Bams deng Kak Cece mo kaweng? Baru dari, banyak yang tanya ini. Baru ini, tapi tau apa dia nama aneh? Mana? Ya, itu no, itu. Nama Korea. Ini, ini. Jepang, bobo. Oh, Jepang. Rencana Tapi muka nggak suka loh. Rencana kaweng kapan? Baru dari Arya Jax. Kapan ini dua kaweng, Bams? Nadine Ponto. Kapan kaweng nih, Go? So mo kaweng jangan lupa baundang nih. Baru Falumio. Kapan kaweng, Kak? Kalau mo kaweng baundang nih. Esther Tontong. Kapan Kak Bams deng Kak Cece mo kaweng? Kalau mo kaweng jangan lupa baundang nih. Yang tadi-tadi. Yang nama-nama tong da bilang tadi. Bauni ulang jo tu part 1, di part jawaban 1. So di situ sama. Ngoni buka no pa kita Q&A tu apa? Karena Q&A kong bertengkar itu. Memang hampir baklae situ dulu. Kikis. Da baklae kok so di belakang kamera, so se mati. Di mole mulia. Nggak ada publik itu. Baru next. Sekarang pertanyaan yang memang di part 2 punya ini. Ini pertanyaan yang khusus for Bram. Jadi nggak yang jawab, kita yang tanya pa ngana ini. Ih, patah kok masuk jabatannya apa kita, no? Baru dari Meili Tangkilisan, Kak suka pa Kak Michelle karena apa? Pertama kali lia pa dia tu lalu depe siaran langsung. Kang, waktu ngana basiaran langsung kontra Bamasa to? Kok cicu? Ada tulis cicu aku tahu. Oh. Ngana balas apa kote? Kita tulis apa kote? Ngana tulis studio on top, eh, on top terus atau apa sih begitu? Kang Koko nggak bilang apa tuh? Kita yang, "Hai Abraham Bams." Soalnya biasanya kalau dia sapa-sapa orang live, kita sih ada takuti apanya. Iya tuh aja gitu. Ya, ini apa ini? Punya begitu. Dari situ no, kong ta mulai lia, ta bilang, masuk, oh, masuk chat, masuk tunjuk ke chat. Ah, bodok ngana, nyanda kok suruh itu. Pokoknya ta da lia pa dia dari dia pe hati katu. Bagus dia. Next, dari Fa Tampil. Tampil apa sih? Apa depe alasan Kak Bams boleh sampe suka pa Kak Cece? Sama dengan. Sama kang. Depe alasan itu nih. Cuma katu depe dari, ih, mar sama juga. Ada lagi part 1 dang ini. Iya. Ada lagi part 1. Depe alasan. Mona Pantau, apa yang bikin Kak Bams begitu sayang pa Kak Cece? Karena depe kelakuan yang bikin sama. Dia sama deng kita. Au, dia pe kelakuan sama deng kita, ya bilang. Nyolok sama lah. Bilang bukan 11-12, mar 11,1. Depe beda di perempuan atau laki-laki. Kalau pikiran sama. Baru dari Randini. Kak Cece pe orang bagaimana menurut Kak Bams? Sama no. Depe orang begini jo. Sama deng part 1 les. Gitu, jangan begini. Depe orang biasa jo no. Begini no. Begini, begini jo dia no ya. Begini lah dia. Eh, Cece. Ih. Next dari Cecilia Esi Kalamu. Bagaimana kong sampe Cece boleh suka pa Kak Bams? Apa yang Kak Bams suka dari pa Cece? Oh, torang dua ini. Oh, ini torang dua. Ah. Yang bikin kita suka pa Bram? Nggak ada sih. Yang bikin suka apa ya? Soalnya torang dua itu udah jadi dan memang langsung terjadi begitu. Dan ada tuh bilang PDKT dulu atau bagaimana. Ya, pakai pengenalan lah. Langsung, memang langsung nanti suka baku suka pas so jadi, no? Iyo, nanti baku suka pas so jadi. Nanti ada rasa timbul suka. Itu nanti pas so jadi. Pas so jadi. Belum jadi cuma Cuma sekedar dang. Sekedar dang. Sama dengan ya biasa no, cuma tanya orang jadi, cuma begitu dang. Nanti rasa sayang timbul pas so jadi. Gitu. Apa yang Kak Bam suka dari Cece sama dengan tadi pertanyaan yang sebelumnya. Baru dari Nadia Pantau, bagaimana Cece pe kelakuan yang Bams nda suka? Cece pe kelakuan yang kita nda suka. Dia pe egois. Dia pe tong babadarti nda jelas itu. Kalau si dia cuma jaga bapukul-pukul cuma biasa sih itu. Namanya katu perempuan. Dia pe babacubit apa segala macam tanggap biasa dang. Mar dia pe baker orang lagi, aduh. Dia pang baker sekalianan. Tu rasa sayang dia ja se pa kita, menurut kita orang lain ini dapa. Ih. Begitu dang. Itu. Ih, ih, dorang da tanya pa kita, ngana badiam. Itu wajar. Badiam. Berarti dang sesama dorang deng kita. Bukan sesama, itu jiwa sosial tinggi dang. Jiwa sosial. Berarti dang ngana cuma jaga bagi deng jiwa sosial dang. Atau bagaimana? Bukan, bohong. Bedakan, bedakan, bedakan. Yang cuma sekedar care dengan yang fresh care. Bukan. Next, sudah jo. Coba, coba ambil. Sembak lain. Tapi mata dari tadi. Ngana bawa coba cari bos ini, kok mesti begini? Ini mesti dah. Dari Jerry Soaling. Bams, ini ada doti ngana pe maitua ini kan? Oh, nyanda. Nggak pakai doti-doti nih, guys, murni. Soalnya agak depe mata kuliah ada kena doti. Mata bukan yang candy, buku iko. Ya Allah. Tadi uang ada setengah. Mar dolong. Terus jo. Dari Rizky, apa yang bikin Bram sayang pa Cece? Apa yang bikin ta sayang pa dia? Apa ya? Mau berdiri. Pokoknya dia gitu dong, satu pikiran lah yang bikin menurut kita ta sayang pa dia karena dia apa yang tu kita suka sama deng dia dang begitu. Apa yang tu dia suka gitu. Pokoknya begitu. Baru dari Ayu Belinda Yatu. Apa yang Kak Bam suka dari pa Kak Cece? Sama, sama. Dari Paps. Pernah nda nga bagate kong maitua di sebelah pa ngana? Pernah. Kalau misalnya pernah, mantaps. Jago. Taps. Pernah tu lalu. Satu kali. Satu kali, mar dia jaga setiap satu kali begini, dia pukul petak. Satu kali begini, betuk. Mar cuma satu kali itu. Sampai sekarang sudah pernah. Dari Echa Ronika. Kak Cece pe orang menurut Kak Bams bagaimana? Sama deng. Sama deng tadi. Begini-begini jadi. Dari Viola Kakunsi. Apa yang bikin Kak Bams sampai sekarang bertahan deng Kak Cece? Dia pe cara itu yang menurut kita ada yang cara tersendiri yang bikin kita ya berjuang for dia, no? Rasa lucu. Dari Gin Mamahit. Gin Mamahit. Kak Bams, bagaimana Cece pe orang kalau dia ja pastiu atau bamara pa Kak, apa dia mo beking? Kong kalau Cece ja mangamo, bagaimana pa Kak Bams? Eh, kalau Cece mangamo, bagaimana Kak Bams ja buju pa dia? Oh. Bagaimana kalau kita marah, bagaimana? Kalau dia marah, buju bagaimana? Dia pe marah, gini kok dia kalau marah. Coba lagi sini. Gitu. Dia pe ambak begitu. Coba lagi sini. Contoh jo apa ya? Ada luka dang begitu. Contoh jo ada luka. Di sana. Coba lagi sini. Luka kiapa itu? Rupa tagaris-garis begitu. Oh, ini, ini, ini. Dia suka tu pe tangan. Contoh ini nih. Ngana jo pelit ngana, sudah jo. Ini, lia, lia, ada luka, to ba itam-itam. Luka-luka tata garis itu. Tata supaya jagaru dang. Dia langsung ke sini, ngana. Kalau dia pe gigi semua ini. Sa, kiapa? Itu apa? Apa itu? Sama gitu dia. Kalau kita semua jelaskan, dia pertama nyak percaya, toma skali dia. Dia nyak percaya, dia nyak percaya, sampe kita yakinkan, sampe dia so haga pa kita, dia so terlarut dalam ta pe pikiran, sampe dia percaya. Alay. Mar nyanda dang, dia katu kalau marah ya, bukang sekedar, kalau marah ya memang katu marah mar ada batasnya, karena kan pasti semua katu masalah ada jalan keluar, to bukang marah kong langsung bikin tablek orang dang begitu. Kong nga ja buju pa kita bagaimana kalau kita maraju? Makang. Iyo, ayam lalapan jo. Atau mie di muka. Baru dari Grace Elva Tempo. Kucing masih ja hobi bafeto deng babatarian aja satu senda. Oh, kita dulu deng depe sandal, pegang-pegang begitu. Karena dia panggil itu karena? Karena kita ja to di sekolah dang atau to kalau kucing kok ada ikang di meja dang, cuma datang melompat, datang melompat. Begitu. Oh. Jadi masih hobi ja bafeto deng babatarian aja jelas atau nda? Kita. Masih hobi, betul? Masih hobi ja bafeto deng babataria nda jelas atau so nyanda? Menurut kita nda hobi sih itu. Cuma kalau babataria nda jelas, babafeto sampe sekarang. Kita salah toyo. Baru dari Prikila Tamara. Kak Bams, kiapa Kak Bams sampe pilih pa Kak Cece dang? Sama jo deng tadi pe alasan. Sama deng tadi sih. Cuma depe cara tanya yang beda. Cuma depe cara yang beda. Sharon Sambuaga. Tuh, apa ini? Banyamuk. Udah. Sayang sekali pa Kak Cece atau nda? Dari Sharon Sambuaga. Kalau nyanda sayang, nggak mungkin mau berjuang. Gitu? Itu. Dari Farel Putra Immanuel Ripin. Kapan mo lamar pa Michelle? Kurang tunggu waktu, waktu pas. Karena semua indah pada waktunya. Next, dari Widya. Kak Bams, kalau so kaweng deng Michelle, rencana anak berapa? Tiga kembar. Mati. Ngana di situ, duh, ketawa mati gitu. Dia yang suka. Iya, dang. Dari Desinta Ponto. Satu kejadian yang Kak Bams beking sampe Kak Cece menangis, sampe akhirnya Kak nyasal da beking. Baklae. Baklae cuma lewat chat. Mar tu nau kwa nyanda pernah, maksudnya bukan nyanda pernah. Tiap kali baku mangada begini, nyanda sampe hati jaga baku ambe. Jadi cuma jalan biasa kan di chat, kasiang. Kalau baku muka begini, nyanda sampe hati. Sama-sama hati koki kwa. Dia bamelele kasiang, kang dapat ya. Tapi langsung menangis dang. Oh, nyanda. Tunggu tu nyanda dapa jawab bae-bae. Sudah, belum. Oh, sudah dang. Novita Gororos, apa yang Kak Bams mau dari pa Cece? Yang tadi mau pa dia itu sih tadi, tu depe ego, gengsi, deng depe ba-care orang. Boleh, mar nyanda care skali. Apalagi mo se korbankan kita pe diri sendiri atau cuma korbankan waktu cuma kita khusus orang lain, orang lain gitu. Gitu, itu tu ta paling mau skali. Ada dari Antita Kristi. Sapa Michelle pe mama deng papa pe nama, musti Bams yang jawab, eh. Heh. Ih, kiapa kase musti ini, itu guys, nama orang tua, kong masa mo kase publik? Kita sih tahu, tahu depe papa, depe mama pe nama, masa ta nintau? Tanya pigi ulang tahun. Hari-hari di rumah. Next dari Eca Karowan. Kiapa Kak Bams boleh sampe pigi pa Kak Cece, padahal masih banyak di luar sana yang pasung-pasung deng sebaliknya, oh, dua-dua. Ngana pe maksud? Ngana jo. Cuma ngana, kalau kita tu so jawab perasaan di part 1. Ta inga-inga kok pertanyaan yang begini. Cuma ngana belum. Sampe pilih Bram. Oh, ada ngana, nggak pernah bilang. Sudah. Karena kalau masalah, kita sudah datang di rumah tuh. Iya, cerita di mama, begitu dang. Langsung ba uni ulang tu part 1. Dari Foresita Kawatu. Apa yang bikin Bram nyaman dari pa Kak Cece, begitu pun sebaliknya? Yang bikin nyaman? Karena itu no, torang satu pemikiran. Satu tujuan lah, mo bilang ada sama dang. Walaupun dang ada masalah, mar memang dua-dua mo bakeras no pertama, mar akhirnya dua-dua jadi lembok sendiri dang. Pertama baku sama-sama baku kasih keras, baku tolak, baku bertolak belakang, akhirnya ujung-ujung, ujung-ujung, lelah. Ah, boleh. Boleh juga begitu. Nah, sudah, berarti aku langsung jadi hilang. Sama deng contoh sementara batidor dang, baku bertolak belakang begini. Setelah itu, ta pe tangan so bapi pa dia begini, ya, ada so baputar itu. Begitu lah, maksudnya begitu. Itu perumpamaan. Dari Renata, Kak Michelle pernah cemburu pa Kak Bams deng sebaliknya? Kalau pernah, cemburu karena apa? Dia cemburu pa dia. Nyanda sih, nyanda pernah mo cemburu-cemburu apa. Iya, nyanda, kita cuma tu di bulatan kwa. Dorang iko-iko, maga sampe kepala tu begini-begini, maga pengan. Ngana cemburu pa kita karena apa? Oh, banyak kali dia cemburu pa kita. Cuma ta pe tamang lewat, kong dong bategur to. "Ci, di sana, sapa itu?" Iya. Baru bategur deng dia, sapa dia? Iya. Apa kan? Ih, kita nya mo cemburu kalau ngana pe cara nya terlalu, dia anu sekarang kita kok nya masalah kalau katu depe temang, kiapa so mar depe cara kok begini, contoh depe temang lewat. Ce, di semua, "Eh, rupa dang." Eh, begitu dah rupa so lama nya baku dapa begitu. Nah, itu kita kan jaga lia orang tuh. Kita mau tegur apa sih? Ci, itu ya. Eh, iya, iya, iya. Dong bilang. Misalnya dong pancing bacarita toh. Kong kita dang respon toh, otomatis kita mo basa-basi dang pancing bacarita. "Mo ke mana?" Kong dong bilang, "Oh, mo ke situ." Bilang, "Oh iya, hati-hati." Kita begitu toh. Dia marah. Apa ngana hati-hati, hati-hati? Aduh. Next dari Kartu as ini saja buka ya. Wah, bacot-bacot ngoni. Jadi ngoni jangan jadi ngoni pe apa komang senjata tu kalo di jalan. Oh, ada Kak Bams, ada so cemburu pa Kak Cece. Jangan, ada, jangan baku sedu bagitu. Kak Cece, so cemburu pa Kak Bams. Jangan baku sedu bagitu, nggak akan dia sambar. Dari Iceng, Iceng. Bagaimana mau hadapi rasa cemburu? Oh, kemaksud dong pe pertanyaan. Bagaimana mau hadapi rasa cemburu? Jelas kan, selagi torang tidak melakukan. Mar selagi ngoni dapa riki, jelaskan. Kalau memang dia keras kepala, basabar. Ngoni pe sabar abis, mundur. Oh. Toh, kamu pe maksud apa? Begini-begini kayak apa itu? Setuju? Next dari Casey. Apa Kak Bams pe tujuan ke depan deng Kak Cece? Kong kalau so kaweng Kak so berapa anak? Tujuan ke depan apa? Tujuan ke depan ya sama dengan biasa no katu. Pokoknya fokus dia kerja dulu, kumpul doi for semua-semua. Kita kumpul tenaga di rumah makan. Nah, katu sama-sama so mulai katu. Kita kan so mulai da kerja to, dia katu sementara dang musti kelar di sekolah. For tujuan ke depan ya sama-sama kumpul for dang berusaha dari torangnya sendiri, dari torang duanya sendiri. Apapun itu, entah di kaweng, di manapun, rumah, kendaraan, semuanya ndak mo sontong pake orang tua pe doi dang. So prinsip dari torang dua. Memang musti torang dua pe suar lelah. Suar ini mar belum lelah, no. Bodoh. Dari Randy Aru Perez. Duh, kayak gitu ya. Kapan collab ulang? Ini kas kado syukur ini. Kapan collab ulang? Terus kaweng kapan? Randy, kang. Nanti. Ngoni deng Paps bikin video terus. Nanti jo kalau sudah waktu. Tako ja pulang kerja setengah mati. Ini bae da off nih satu hari ini, jadi aman. Mar satu hari le deng dia. Next. Dari Jody Winatan. Kak Bams mau kawin umur berapa? Mau kawin di umur berapa? Lingkaran 23. Dia 21. Atau nggak 20 atau 22? Pokoknya umuran begitu lah. Umuran 20 sampai 25. Di Aurel Gaps, lagu apa yang Kak Bams mau dari Pa Michelle? Sudah tadi. Sudah tadi. Oke, yang pertanyaan khusus for Bram so habis tuh. Jadi torang pindah ke pertanyaan yang khusus for kita. Cuma sedikit. Mana ini? Dari Vini Lumia. Vini Lumia atau Lamia? Sorry nih, soalnya nga pe nama ini setengah mati yang ada tulis. Singkat-singkat. Singkat. Kak Cece pernah ndak cemburu pa Kak Bram? Kalau pernah, karena apa? Nah, tadi dah sudah. Oh, tadi, kang. Gara-gara terlalu banyak tuh yang bah, "Kak Bam, Kak Bam, Kak Bam," ngoni mau lia depe Messenger. "Kak Bam WA dang, Kak Bam WA dang, Kak Bam WA dang," semua begitu. Nah, itu. Kong ada yang save depe WA. Lain kali torang dua duduk sama-sama toh, nya pegang HP. Lain kali so ada yang bamaso ba-VC, ni tau sapa nomor dia nya save. Nah, ini rasa-rasa mau makan satu. So lia tuh dia aku baru gini. Mar itu baru di mese, nintau kalau WA satu sih. Tapi WA kan ada dua, WA publik deng WA pribadi. WA publik sebenarnya sekalianan. Ya Allah, sayang. Iya, sudah. Aduh. Baru satu pertanyaan itu, guys. Ini bayangkan ini kalau, aduh, kasihan pica kita ini. Angelica. Dari Angelica Mengko. Kira-kira kalau Kak Bams mabu di muka-muka pa Kak Cece, bagaimana jo Kak Cece pe tanggapan? Oh! Mo lia, ba acara di rumah se minum pa dia. Mo lia bagaimana kalau ta mo biking pa dia. Ada perkalian, aduh, dari Tia pe. Kak Bams so ja datang ka rumah pa Kak Michelle. Mati. Kurang mo user. Yo. Nabila Manoy, Kak Bams pe orang menurut Kak Cece bagaimana? Bams pe orang dia emosian, pang bacemburu skali. Nyanda usah ja begini-begini dang, badekat bilang jo. Pang dia pokoknya banyak no gitu. Mar dia bagitu, dia pe orang overprotective dang, memang posesif skali dia pe orang. Cuma ada lebih bagus lah katu. Kita nyanda suka cowok cuek-cuek. Jadi kalau misalnya bukan dapa kekang sih, maksudnya dapa rasa dan dapa jaga skali dah. Winda Montok, Bams selama batona pernah bakasar pa Cece atau nda? Nda pernah. Ini dia ada jawab-jawab jujur ini, guys. Nyanda ada setting-settingan. Apa? Apa ini? Bakasar. Bakasar, misalnya dia bapukul atau apa, nyanda sih. Dan kalau dari dia pe bicara, nyanda dang. Cuman kalau misalnya saat dia marah dan kita bikin kesalahan, dia bukan kasar kok. Dia memang, bagaimana ya? Memang tegas dan memang bilang dang begitu dang. Memang dia mau Bukan tekan, pokoknya begitu dang, no. Musti sadar dang, musti buka dang. Dia pe cara bategor dang, bukan kasar maka itu. Bukan kasar, maksudnya tapi disiplin dang for dia begini, begitu. Sini kita yang baca. Ini ada sudah hilang-hilang. Oh, dari Eklesia Cinta Sambayang, kalakuang apa yang Kak Mister mau dari Pa Bams? Dia kwa, guys, begini. Selain kita toh, dia ada depe 02, 03. Eh? Nga pe teman-teman. Ada depe teman dua orang, bukan dua orang, tiga orang. Dorang pe bateman itu ampa orang, yang memang dong pe baku bawa. Ini tiga ini, kalo sampe kita dapa di leher, bukan kita mo ramas, tong mo kili sampe mampus. Dorang tiga tu kase baku bawa. Nah, ada tu torang sebagai dong pe maitua dang torang pe batamang. Ah, itu kak, no depe untung dang, dorang pe batamang, pe maitua, babatamang le dang, begitu. Iya. Jadi torang pe maitua-maitua batamang dang. Jadi pas dorang biking kasus, ngoni aja tu mo datang, datang bongkar pa ngoni. Mantap, guys. Bongkar. Ganu dia, aduh, dikira. Dari Febiola Rorimpandey. Jawab, Cece, kalau misalnya ada orang bagatal akang, Bams pe tanggapan bagaimana? Apa tadi tu ada bilang? Dia pe muka langsung mo bengko, dia muka dia so. Begitu dia, guys. Baik, kita kok sementara, apa dang? Dia basengaja dang dia betul. Jadi, dia baganu. Kalau misalnya torang ada di jalan, toh, motor dia semua biking dia bastenga ba jumping-jumping dang. Kalau di oto, sama deng da nae roller coaster dang. Ya, beng apa kuat, bebay di kursi. Dari dia pe orang. Oke, lanjut. Lia Ngangi, Kak Michelle ada niat nda mo berpindah hati dari Pa Bams? Kong apa depe alasan? Kalau itu nyanda sto. Sto. Nyanda. Seduh, Pak. Nyanda kita, so nyanda. Karena? Karena sampe saat ini dang dia masih so tunjung depe betul-betul. Kalau dari pa dia yang memang so ba mencong-mencong, nanti tong kuliah sapa tu lebe mencong. Toh? Oh, jago juga. Semua tergantung. Jago juga be prinsip, toh. Di mana nga tapake, di situ nga batahang. Kalau so nya baku pake, I'm sorry, goodbye, brum, brum, dadah. Coba gitu dang. Next. Next, dari sesi RMP, nintau, eh, ya, apa tu nintau. RMP itu? Sesi RMP. Kak Cece, apa yang bikin Kak Cece sayang sekali pa Kak Bams dang? Nggak tahu tuh sayang sekali. Nggak tahu kan. Sayang lah. Kalau nyanda sayang, selama ada apa, setinggal. Karena banyak sekali tuh yang lewat-lewat. Dari Pa Fantri. Oh, Fantri pertanyaan ada dua kayaknya. Oh, satu le, Kakak. Berapa? Oh, kelas berapa sekarang? Dia? Kita kalau dekat semua sekitar sekolah. Kita kelas 3 SMK. Sekarang? Iya, kelas 3. Semua lulus oh ini? Ya Tuhan mati. Oh. Ada berapa Kak maitua masih sekolah? Eh, apa kali apa itu? Next. Indri Amara Putri Sinaga. Ini yang tu satu, tapi baku bawa. Memang tapi sohib. Nah, tu tapi tamang pe maitua, no? Di antara torang berempat. Dia pe pertanyaan, Michelle, Bams punya besar atau kecili? Sabar, Bams punya besar atau kecili? Punya apa ini? Atau pai biji? Jawab, Pino. Awas. Punya jawab atau bakar suara. Maksudnya apa sih ini? Kita pe badan. Badan. Kiapa sih? Kiapa? Depe badan standar, standar gila. Ah, standar gila. Standar, iya. Nyanda tinggi. Kalau di barat, kalau di barat-barat nya ja pake minyak-minyak, ja taru di badan. Eh, nyanda. Barat-barat tu ja bajemur? Nyanda, pake minyak cingke jo. Minyak orang ja pake. Ah. Nyanda, standar dealer depe badan, nyanda dang luar jauh dari kita. Biji pai. Biji ini dan di badan. Biji mata pai skali, coba kalau biji mata. Jangan ketawa. Jangan ketawa. Jangan ketawa. Dia kok tertawa bisa skali, guys. Mo tabongkar dong di pe rumah, kalo tatawa. Oke, pertanyaan paling terakhir, kang. Nggak tahu. Habis itu Q&A semua kelar, toh? Iya, nggak, dang. Oh, masih ada, deh? Masih banyak. Oh, masih banyak. Ini pertanyaan yang terakhir khusus kita mo tanya pa dia. Dari pa ngoni, dang. Grace Elva Grace Tempo. Elva Tempo. Sapa-sapa Michelle pe mantan-mantan? Boleh mau jawab ini? Boleh. Cuma nama. Kampung jo. Ah. Supaya jangan katu dang dapa bilang nama orang. Itu kan publik, boleh publik lah maksudnya. Orang sini, orang pa kita, orang Talawa ada berapa? Eh, satu. Berapa? Cuma satu, cuma satu. Orang Perum Kalawat cuma satu. Eh, dua, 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 dua. Dua. Kalawat dua. Matungka satu, Kalasey. Kawangkoan Baru, Kawangkoan Baru dua, iyo dua. Baru kiapa Matungkas? Baru Bukan, atau Matungkas Perum dikubur. Iya, situ satu. Baru Kalasey satu, baru orang Tondano satu, baru orang mana tu tapi mantan-mantan ya? Oh, orang Karona satu, orang Anoa satu. Sudah cuma itu, lain ta so lupa, sungguh komang, so tau. Belum tu cuma jadi-jadi aja zaman-zaman BBM dang. Sadiki jo itu langsung dia iyo-iyo. Itu dulu. Itu dulu. Lanjut pertanyaan dari Ba ujang guys ya, ba noise ini. Putri. Ini Putri dia berapa kali bakomen kwa? Ada enam kali. Jadi ini pertanyaan enam-enam dari pa dia semua. Mantap. Dia tubruk semua di komentar. Dari Putri. Mar dia pertanyaan tu suka. Pertanyaan yang pertama. Kalau Kak Cece ada orang bagatal akang, bagaimana juga Bang pe tanggapan? Sudah ya tadi. Sama yang tadi, tapi tanggapan. Ada dari Kak Putri. Ulang. Pernah Kak Cece sakit hati karena Kak Bams? Sebaliknya, pernah Kak Bams sakit hati karena Kak Cece? Namanya kita di hubungan tetap ada depe Ada depe bahasa sakit hati, nih. Belum dang ta satu pikiran sekali dang begitu. Mar depe sakit hati dang bukan karena Obram ada bajalang deng cewek lain. Iyo, nyanda, bukan karena sakit hati. Atau kita ada bafucci deng cowok lain. Yang ketiga, tanggapan for orang-orang yang sirik pa Kak Cece deng Kak Bams pe hubungan. Tanggapan for yang sirik. Bodo amat. Ada so yang basirik. Kalau sirik tapi saran langsung chatting pa kita. Nda. Atau pa dia. Kalau dari pa kita sih, kalau mo bilang yang sirik tuh mungkin so bauni toh yang tadi dia pe lagu yang pa ta pe channel. Kalau belum bauni, boleh langsung bauni. Ada yang di dislike-dislike, mungkin dorang sto. Iya, mungkin. Di pa Michelle Mantik, pa depe YouTube. Dia juga ada, guys. Nanti kita mo kasih. Pertanyaan yang keempat dari pa Putri, bagaimana ngoni dua menghadapi ngoni permasalahan dalam hubungan kalau sama-sama satu sama lain ni mau mengalah? Torang dua begini, torang dua pe pengalaman yang da lewat ne. Kalau torang dua mo baklae, torang dua mo curah samua apapun yang torang pe unek-unek dalam hati, tong bilang. Tong bilang. Jadi, Mar itu entah di chat atau baku dapa begitu dang. Jadi dang, ada rasa salah pa dia, ada rasa salah pa kita. Jadi akhirnya sama-sama mau mengalah. Sama-sama mengalah. Sama-sama mau akui dang kesalahan. Gara-gara begini guys, kalau sama-sama bilang apa yang isi hati dari pa dua-dua, dua-dua so boleh baku mengerti. Oh, kita, dia begitu karena kita begini, kita begini karena dia begitu. Ah, begitu. Jadi dang sama-sama so boleh langsung pikir, oh ternyata kote kita salah di ini begitu dang. Karena kita kong dia begitu. Nah. Begitu dang. Pokoknya begitu, namun coba mengerti toh. Pas susah ya. Baru next dari, tetap dari Putri. Pernah nda ngoni dua bakalae kong amper putus? Kalau cuma mo bilang bakalae, kan begini. Bagaimana? Orang ja bakalae karena amper putus itu karena masalah besar tuh. Kalau cuma mo bilang tadi depe masalah, tiap mo bakalae itu pasti besar. Iya. Mar kalau mo bilang sampe mo mengarah putus. Puji Tuhan nyanda. Nda. Kalau mo sampe sana, nya pernah terlintas di biji mata, putus, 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 nyanda. Baru pertanyaan keenam dari pa dia. Suka deng duka ngoni dua ada jalani tu di hubungan apa? Banyak sekali. Suka dengan duka banyak. Mar ta like dia ini no, jago itu batanya. Mantap, mantap. Dewasa sekali, jago itu, mantap. Depe suka banyak. Kalau katu namanya di hubungan, depe senang-senang banyak no. Banyak namanya senang. Nah, depe susah. Depe susah ya begitu. Ke dalam hal paling pertama sekali itu soal di keluarga. Mo kase baku maso dang. Masalah keluarga dang, dari pa dia deng dari pa kita. Mo se baku maso boleh nda ni orang baru yang pa torang pe keluarga ini mo kase slip dang begitu dang. Dia baru tuh, dia boleh nda sama pikiran yang pa torang pe keluarga sini begitu dang. Itu yang tuh hal paling susah menurut kita dang dalam torang dua pe hubungan selama 9 tahun 8 bulan. Habis itu, pokoknya begitu no, depe susah. Sudah masuk apa sih? Publik. Hah? Yang betul, misalnya ada masalah-masalah entah dia pribadi, kan tetap mau tersangkut paut deng kita. Kalau masalah pribadi, mau tersangkut paut deng dia. Jadi banyak sekali masalah sebenarnya. Tetap itu, masalah pribadinya dia dalam depe keluarga, tetap kita juga tersangkut paut. Ataupun sebaliknya. Karena kan musti tenang dia, musti butuh orang lain yang bukan di depan depe keluarga dang begitu. Begitu juga kita dang, musti tenang kita musti butuh orang lain. Karena di saat baku marah deng keluarga, cuma tong pe pasangan atau tong pe temang saja yang boleh bikin torang tenang atau marah, begitu. Kan ada temang bisa bikin ganu tuh, minum jo minum. Nah, begitu tuh. Ngana pe temang itu, no, tu mau dapa sedikit, no, se isi siap tikus dari ini. Baru dari Mercy Pangau, da jadi kapan? Da baku dapa di mana? Kapan merit? Kak Michelle umur berapa? Kak Bams umur berapa dang? Da jadi kapan? Itu di Q&A part 1, samua nga pe pertanyaan itu. Q&A part 1 samua itu. Umur kan so bilang di Q&A. Di part 1 samua yang ada tanya. Lalu next dari Celine CSS Launde. Kapan kaweng, apa rencana ke depan, suka ada anak berapa, berani nda ja bagaji deng muka-muka pa kak cucu? Oh, yang dua tiga pertanyaan ini part 1. Yang terakhir ini, berani nda bagaji deng muka-muka pa kak cucu? Sudah tadi. Jadi ini tiga pertanyaan part 1, yang pertanyaan terakhir so jawab tadi. Baru dari Flora Muaya. Kalau so kaweng mo tinggal sandiri atau masih dengan orang tua, Kak? Deng apa Kak Cece deng Kak Bams pe tujuan ke depannya? Deng selama da jadi, Kak Bams pernah balapas tangan pa Kak Cece? Pertanyaan yang pertama, kalau so kaweng tinggal sandiri atau deng orang tua? Tetap kalau so kaweng musti tinggal sendiri. Bangun hubungan itu, bangun dang rumah tangga sendiri supaya tanpa orang tua, cuma tahu kontrol. Bukan campur tangan. Boleh nda, aman nda ni anak-anak. Orang tua cuma tahu itu, depe sisanya torang, karena torang yang pilih sendiri mo menjalin hubungan. Kong depe pertanyaan kedua, for tujuan ke depan sudah tadi. Sudah. Toh? Lalu yang ketiga, selama jadi deng Bams pernah balapas tangan? Ngana yang jawab. Nah, tadi dang, yang tadi bilang masalah dia bakasar-kasar, nda pernah. Nda pernah. Baru dari Iman Malkerich. Lupa Iman. Apa alasan jadi YouTuber? Dari Pak Iman, kang. Alasan jadi YouTuber bukan karena ada kan biasa orang bilang suka cari terkenal, tuh. Nyanda. Ini karena terinspirasi, dang. Itu lalu, Oh, suka. Itu lalu kita dengan Paps tuh, mo bercerita kong Paps bilang, "Merambuka kwa." Pertama, sebenarnya, Paps pe cabang gitu, kayak bagaimana, eh? Channel kecil lah dari Kodok Squad dang begitu. Mar bacerita-bacerita, akhirnya Paps bilang, "Bram, rupa nae pesat skali nga punya no, basandiri jo. Ngana beking nga punya deng kita punya. Nanti ta topang-topang dari belakang," begitu. Ah, nanti ta topang-topang dari belakang. Dorang orang-orang belakang kok, guys. Dong Paps ini orang-orang belakang. Menurut kapan ini dua kaweng di part 1? Selain YouTuber, cita-cita apa yang belum tercapai? Cita-cita, kalau kwa, ada yang tasala, eh. Ada orang-orang tu jaga tanya, "Apa nga pe cita-cita?" Oh, mo se senang orang tua. Itu salah. Itu bukan cita-cita, itu tujuan. Itu tujuan kewajiban. Bukan. Tujuan dari apa cita-cita, mo se senang orang tua. Karena itu termasuk kewajiban. Iyo, kalau cita-cita itu dokter, suster, apa itu cita-cita. Profesi, dang. Bukang dang, oh, mo se senang orang tua, oh, mo kase senang Cece, oh, mo berkeluarga deng Cece. Itu bukan cita-cita, guys. Itu ngana pe tujuan komitmen. Nah. Kalau cita-cita yang kita mo, yang belum tercapai nih. Pilot. Bodoh. Astronot. Kan suka menjadi dokter di Korea, guys. Guys, Simon Ju, Juan, Ju Kim, tahu leh. Ngoni yang drakor-drakor, selamat mendengarkan ta pe kata-kata. Next. Dari Cindy Maramis. Apa yang Kak Bams suka dari pa Kak Cece sudah tadi, terus apa yang Kak Cece suka dari pa Kak Bams sudah tadi, dan kalau misalnya Kak Bams deng Kak Cece bakalae, kata-kata apa yang harus keluar? Yang harus keluar? Yang harus keluar. Mungkin so yang selalu keluar. Yang selalu keluar mungkin. Kata-kata yang selalu keluar, kalau dari pa kita yang kita ja bilang pa dia, nga pe kelakuan ini nggak pernah berubah. Kalau selalu ta ja bilang, depe kelakuan yang ini lah. Kalau kita, kalau dia kan nggak pernah berubah, kalau kita toh, kalau bisa bilang dia teman-teman, mana tuh bilang mau berubah? Gitu. Mar sama tuh, eh. Sama. Rupa itu tuh, deh. Tanpa tong dua sadar, torang dua sementara da bamarah pun sama. Begitu, dang. Satu le, so mo berniat mo nae pelaminan atau bagaimana ini? Kalau niat, tetap. Itu kok bukang, itu sih bukang niat kok depe kata tepat. Kalau niat kayak baku-baku sedu, dang. Kita kok niat, rupa bagaimana kok niat, niat, mau, memang tidak ada dang usaha. Ada dang depe tanggung jawab, depe apa. Karena begini, guys, banae pelaminan itu nyak baku sedu. Sudah jo itu di dana. Itu nyanda jadi permasalahan. Iyo, ini torang dua pe ke depan ini, itu nyak baku sedu, guys. Karena ini so hidop, so torang dua pe jalang. Jadi so nyanda ada orang lain, yo. So nyanda ada tu mo bawa gantung orang lain. Memang tong dua itu. Brenda Kawatar. Hal apa yang Kak Bram mau dari Pacece maupun sebaliknya? Sudah tadi. Sudah tadi, sudah. Apa ngoni dua pe tujuan ke depannya? Sudah. Sudah. Sudah tadi. Stella Wawiling. Kak Bams deng Kak Michelle suka dapa anak bakendis berapa? Sampe pesta idong kalo perlu. Tuhan, jangan. Oh, karena sama-sama dua, no? Bakendis kan ini. Jangan cuma setengah sama dia. Ih, kalau setengah mardolong bagus itu. Boleh. Daripada idong gora putih. Sayang. Dari Shania Tampang Uma. Mau tanya kapan mo bafoto dang Kak Cece deng Kak Bams? Bafoto apa ini? Duh, kasiang. Atau cuma foto biasa? Kalau foto biasa mati Tuhan, takancing HP. Dari Vini. Kapan Kak Bram deng Kak Cece da baku dapa? Deng so berapa lama di jalin hubungan? Itu di part 1. Sama, part 1 itu. Definisi setia deng definisi bahagia menurut Kak Bram deng Kak Cece apa? Jago sekali definisi, eh. Mantap sekali ya, nanti coba. Definisi setia itu bukan berarti ngana nyanda bahubungan. Setia itu bukan berarti ngana, bagaimana ya, ngana cuma dia dang. Cuma setia itu setiap saat ngana butuh dia ada. Setia tanpa ngana mo tegor, tanpa ngana bilang, dia mengerti dia pe batasan di orang lain itu bagaimana. Jadi nyanda ada tu mo bapikir-bapikir mo lain-lain dang, babelok-belok. Gitu lah. Kalau sama definisi bahagia, bukan berarti bahagia kong senang-senang toh. Definisi bahagia walaupun di saat susah torang masih rasa dang itu sama-sama itu bagaimana. Iyo, karena guys begini, di dalam kemanisan pun ada nek. Karena apa? Di dalam rambutan ada biji. Nggak mungkin ngoni makang semua. Toh? Lihat ada yang tahu. Kita ada semua tak iko bodoh. Jadi ya mah. Iya, begitu. Jadi biarpun enak, mar tetap susah. Begitu dang. Biar enak, mar. Enak, mar saki. Dari Kayla Rahayu Siran. Kira-kira apa yang Kak Bram ndak suka dari Cece maupun sebaliknya? Itu sudah tadi. Sudah tadi. Dari Eca Budiman, suka ada anak berapa? Kalau anak sih lebih bagus kembar tiga. Jangan tertawa. Dia guys, depe bamenyanyi gaga. Dia bamenyanyi gaga, depe suara mantap, depe improv bagus, cara pelepasan mantap. Mar dia kalau tertawa, guys. Ah, malu sekali. 11-12 tadi dia kalau tertawa, mengong. Mel Ponto. Kalau so kaweng kira-kira mo sampe berapa ronde? Beh, ronde apa ini? Baku tinju dalam rumah atau dua kali baku tinju? Ronde maksud? Eh, kelihatan. Sweetly Enak. Bagaimana pas pertama kali Kak Bams bertemu dengan Kak Cece pe orang tua maupun sebaliknya? Sudah, sudah di part 1. Iya. Dari Mauren, nya malo nggak Bams pas baku dapa deng Cece pe orang tua? Malo, maksudnya? Maksudnya malo bagaimana? Kalau dia nggak pakai baju, malo. Kita begini, malo guys. So mungkin sto, dia mo bacerita sto, nya mo bacerita begitu. Oh, nyanda. Tapi orang begini, tapi prinsip ya. Mantap, mama nggak bisa yang dia dan kita. Jangan curhat. Jadi tapi prinsip begini guys. Kita pe orang, kita baku dapa deng depe orang tua karena kita sayang pa dia. Kalau depe orang tua mo kase atau nyanda, itu kurang urusan ke belakang. Yang penting so berusaha. So kase tunjung, so kase tunjung pa depe orang tua. Nyanda masalah kok deng dia. Pasti dia so tau memang kita sayang. Mar ini kurang tergantung daripada depe orang tua. Yang penting butuh-butuhnya nak cowok. Iyo, yang penting cari kenal orang tua atau nyanda. Yang penting kita so berusaha, musti tunjung kalau memang betul kita sayang pa dia. Sisanya kurang daripada depe orang tua, begitulah. Ting, depe inti guys, ngoni harus tetap berusaha. Terus dari Giska Kristiani Iksan. Hal apa yang Bams rasa pas baku dapa deng Cece pe orang tua, begitupun sebaliknya? Sudah, sudah. Sudah tadi. Sudah, sudah. Dari Prilly, so dapa restu orang tua dari Kak Cece deng Bram kalau mo kaweng, kong kaweng kapan? Kalau restu, di mana-mana itu orang tua kan pilihan pa depe anak, di tangan anak sandiri to. Tergantung dari torang no yang bagaimana musti tunjung torang pe bagus pa orang tua, dorang tetap mo kase, karena orang tua kita suka yang bagus to for yang terbaik dang for dong pe anak. Cuma kalau ngana tanya restu dari orang tua, sudah. Kalau dari Tasya, apa yang Kak Bams ndak suka dari Kak Cece? Sudah. Sudah tadi. Baru dari Enrika M, mantik. Umur berapa Kak Bams deng Kak Cece sudah di Q&A yang Di Q&A pertama, ba nonton di Q&A pertama, guys. Musti bauni. Patricia Wagey, kalau so kaweng suka ada anak berapa? Sudah. Tinus dan Samuel asli mana? Dia asli. Kita Airmadidi Sarongsong. Kita asli Tondano Pante, mar batinggal sekarang di Perum Talawaan. Kita, oh, maksudnya asli, memang asli. Mana? Kita Tate Luar Kapas. Mar so kurang da besar di syukur. Baru ini, nama Jepang-Jepang lagi. Ya, ya, ya. Kak da jadi kapan? Sudah part 1. Kak, pesan khusus ke Michelle, tujuan ke depan apa? Sudah, sudah semua. Pertanyaan sudah semua, kasih ya. Sudah semua. Cincy Kristenia Sadero. Kekuatan apa yang paling Kak Bram nemo dari Pacici maupun sebaliknya? Sudah. Sudah lagi tadi. Dari Kalalo R. Pas ngoni ada jadi ini, ngoni ada bikin komitmen, kong apa ngoni pe komitmen for ngoni pe hubungan? Kalau komitmen, sebenarnya dari torang dua pe jawaban-jawaban dari ini Q&A part 1 dan part 2, ngoni so dapa lia sebenarnya. Karena kan so dapa bilang tu tujuan ke depan apa. Ah, ngoni so boleh dapa baca dang, oh, ternyata dorang dua pe komitmen memang mo betul-betul mo jalani hubungan sampe serius dang. Dua-dua berusaha for mo kase yang terbaik. Baru dari Jelita Miracle. Apa yang boleh bikin Cici sampe yakin mo kawin deng Bram yang depe otak tageser? Apa? Mana? Apa yang boleh bikin Cici sampe yakin mo kawin deng Bram yang depe otak tageser deng sebaliknya? Maksudnya tageser ini apa sebaliknya? Maksudnya yang tageser ini sapa? Kita pe orangnya nda gila. Yang bikin yakin karena itu no, terlalu banyak yang so lewat sama-sama yang se bukti dang kalau memang semua betul-betul. Iyo, begitu banyak kisah. Dari S Kambe. Kak Bams deng Michelle so berapa lama? Di part 1. Begini, begini guys, kalau di barat-barat saja ngoni tanya umur seseorang itu, itu dorang mo marah, karena itu privasi. Apalagi ini tanya berapa lama, so berapa lama. Jadi jangan. Di part 1 katu, di part 1. Nonton di part 1. Dari Yunita Langi, beda berapa ngoni dua pe umur? 2 tahun. Dia 99. Iya, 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 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun, 2 tahun. 2 tahun. Baru dari Sisil. Oh, Sisi, Sisi mar dua I, kita baca Sisil. Kak Bams deng Kak Cece umur berapa? Deng so berapa lama jalin hubungan? Di part 1, guys. Part 1. Shalomita, apa yang bikin Kak Bams nimau se tinggal pa Cece, begitu juga Kak Cece? Yang bikin ngana nimau se tinggal kita apa? Ih, sudah tu tadi? Itu bikin bertahan. Mar kurang sama sih itu depe inti. Depe inti. Cuma depe cara pertanyaan yang beda. Depe cara pertanyaan yang beda, mar tujuan sama. Dari Agnes Losu, kalau kaweng, Kak suka anak berapa? Sudah, sayang. Sudah tadi. Dua Rumambi. Tiga kembar. Ada jo yang ja bamangira pa Kak Bams deng Cece? Dari siapa? Dua Rumambi, berapa, siapa ini? Yang bamangiri. Banyak kalau mo mangiri. Kalau mangiri sih, jangankan gitu, cuma torang dua dang, kalau mo bilang nih guys, bukan mo bilang apa, cuman kalau mo bilang dia dang rupa ini, kalau ada ngoni dang yang depe ade-adean dang. Apa ini, deng cuma orang-orang biasa ada yang cuma mangira akang, apalagi dang posisi begini toh, ngoni kenal dia sapa, orang kenal kita sapa, begitu dang. Tetap ada tu, Bang. Ada tu jaga nda suka dang, jaga gitu. Nda suka. Entah dengan cara apapun orang yang suka, mar tetap ada. Tetap ada tu. Putri Stefani, pernah nda Kak Bams cemburu atau marah pa Cece lebih dekat deng cowok lain? Sebaliknya, lele, pokoknya sebaliknya. Tetap ada no tu rasa begitu. Masa kok dia badekat deng cowok lain kong kita nyanda mo marah? Deng karena katu kan kita ada temang dekat, dia ada temang dekat, jadi otomatis tu rasa dang baku cemburu itu ada. Ada sekalian. Baru dari Deswita R. Kunci langgeng Kak Bams deng Kak Cece apa? Deng kalau Kak Cece deng Kak Bams bakalae, sapa yang jaga minta maaf lebih dulu? Tunggu. Sapa, dari sapa? Deswita. Bagus no pe pertanyaan ini, kunci langgeng. Itu yang tu kita mo kase jawaban pa ngoni guys begini. Dari semua ngoni pe pertanyaan yang kita lia, banyak yang ngoni suka mo gale supaya ngoni mo beking pa ngoni pe hubungan kan. Iya. Kita so dapa baca ini. Begini guys, depe kunci supaya kan ngoni lia to torang dua di sosmed bagimana, torang dua pe cara ternyata se-care bagimanapun, seromantis bagimanapun, ngoni so pernah lia to. Nah, depe inti guys begini. Cari tahu ngoni pe pasangan dulu bagaimana. Ah, cari tahu ngoni pe pasangan pe latar belakang bagaimana, depe pribadi bagaimana, cari tahu dengan mendalami bae-bae, guys. Apapun yang ngoni, dengan cara apapun, cari tahu, entah depe chatting, entah depe cara ba-like orang, ngoni musti baca, ngoni musti lia, ngoni musti pahami. Kong kalau ngoni tahu tu depe begini itu dia binci, jangan beking. Kalau ngoni tahu depe begini dia marah, jangan beking. Begitu dang, guys. Kong sebaliknya lagi, ngoni minta, ngana kalau umpamanya ngana pe marah begini kita nya beking, masa kong kita marah ini ngana beking? Ngoni bilang. Jadi itu guys, tu depe guna kalau baku marah, lampiaskan. Bilang dang semua. Jadi apa unek-unek pa ngoni pe dalam hati. Mar yang ngoni mo bilang bukan cuma fokus mo serang ngoni pe pasangan. Nyanda. Ngoni koreksi dang ngoni pe diri bagaimana, deng kase dang penjelasan dang ngoni nda suka depe cara begini. Ah, ngoni marah pa dia karena ini, begitu dang. Ngana kok bikin ini karena ngana kok begini. Jadi kita kok kasiang begini, begitu dang. Jangan jadikan alasan tu baku marah sampe mo putus. For mo perpisahan begitu. Jangan. Karena kasiang ngoni pe pengorbanan yang dari awal itu Nyanda baku sebe, gitu. Jadi depe kunci Hal yang masih boleh memperbaiki, jangan perbesar. Iya, depe kunci cuma itu. Tetap dengan itu le. Satu kesalahan kong mo biking rusak ngoni pe yang so lewat sama-sama. So lewat sama-sama, aduh, setengah mati, guys. Next, Kristania Angelia Monica Wedekam. Jujur, Kak Bram sayang pa Michelle karena memang sayang atau cuma nafsu? Wah, pemain ya pertanyaan ini. Karena sayang sih. Nanti kira lagu modus bilang. Gara-gara sayang, guys, bukan karena nafsu, nyanda, gila sto. Baru next dari Marcelino S. Betul-betul sayang pa Kak Michelle atau cuma karena kasiang? Cuma karena kasiang. Nah, cuma karena kasiang yang begitu. Maksudnya karena kasiang apa? Tapi muka dapa sayang atau? Nggak, guys. Memang kalau cinta itu dari hati. Dari Ruth Eunika. Kak Bams, kalau suka deng Kak Michelle, suka dapa anak laki-laki atau perempuan? Laki-laki perempuan. Puji Tuhan, laki-laki perempuan. Terserah di atas muka sih. Ica Makalalak. Hamil dulu baru nikah atau nikah dulu baru hamil? Hamil dulu. Nikah dulu, bogo-bogo. Ada yang ini. Nah, next dari Angelica Afrilia Rosa. Kak Bams deng Kak Michelle tinggal di mana sekarang? Di rumah. Nih, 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 ada, ada. Apa-apa? Dari pas apa? Angelica Rosang. Apa ada pertanyaan? Kak Bams deng Michelle tinggal di mana sekarang? Di rumah. Di rumah, no. Masa tinggal di stal? Stal sapi dang. Bogo dang. Fiorencia Tulung. Kakak Bams deng Kakak Cece sudah niat mau masuk di jenjang yang lebih serius atau masih suka pacaran biasa-biasa? Belum dapa penghasilan, belum naik di jenjang serius. Kalau niat ada, mar untuk sekarang lebih bagus biasa-biasa dulu. Kumpul doi dulu. Next dari Vira. Apa yang Kak Bram suka dari Pa Cece deng sebaliknya Kak Bram? Sudah tau di pertanyaan sebelumnya. Baru dari Eca. Kapan kaweng dang kakak? Deng suka anak kembar atau satu par? Wah, maksud kembar kejar. Kembar, kembar deng satu par. Oh, dia pe maksud begini, suka kembar atau cewek cowok? Satu-satu. Nyanda. Suka kembar atau cewek cowok? Satu par? Mana-mana jo ada, pokoknya begitu. Jadi aki-aki dia. Tahu, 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 tahu. Dia pe maksud begini, antara kembar sama cewek-cewek atau kembar cewek cowok atau kembar satu-satu cewek-cewek, satu-satu cowok-cowok, cewek cowok. Siksa ngana pe penjelasan. Sudah begitu jo. Dengar, tunggu. Dengar, tunggu. Depe inti begini, dengar. Suka ni kembar, lia eh, kita pe jari, suka ni kembar atau ni satu par? Eh, mengerti ngana? Suka ni kembar atau ni satu par? Tapi maksud tadi begitu dong, bodoh. Suka ni sama atau ni satu, atau ni beda jenis kelamin dang? Pokoknya begitu. Jago tuh tadi penjelasan. Dari Fik. Kak Cece udah jadi deng Bams di mana? Itu pertanyaan pertama. Baru Valen Guniwala. Kak Bram umur, ini masalah umur-umur di pertama. Baru ini Rivaldo Waro, rencana mau bulan madu di mana? Di atas kapal, guys, dekat pulau. Kapal. Malam. Khusus Eh, kita lebih pikiran. Nyanda, sudah nyanda, sampai nyanda. Situ dia pikiran. Terus khusus torang dua pe kapal. Ada petasan di pulau situ. Iyo. Siapa yang pasang, Bro? Kita kok yang bayar semua, terserah kita. Iya, iya, mana, mana. Kiapa so ngana? Boleh kok berapa miliar dia bayar itu? Baru dari Yosua, bagaimana ngana pe tanggapan pa haters? Tapi tanggapan, semoga dong sehat terus. Nyanda. Umur panjang. Lebe dong binci-binci, lebe baterima berkat orang. Iyo. Karena Tuhan bilang mengasihi. Di tampa rumah, di antara Kak Bams deng Kak Cece, sapa yang tukang maraju? Bram, Bram. What the fuck? Cepat sekali. Dari siapa, dari siapa? Antara torang dua, no. Apa ngoni pe harapan ke depannya? Dari sapa? Nyanda dapa dengar tu nama kok, pelan-pelan babaca. Di Tampanguma, yang pangmaraju Bram, bukan kita. Baru Aprilia Malangkase Tamahiwu. Apa ngoni pe harapan ke depan? Itu sudah tuh di sebelum-sebelumnya. Baru Messi Junior, Messi JR. Kak Bram pe mantan berapa deng Kak Cece pe mantan berapa? Bram pe mantan berapa, Bram? Mantan jadi resmi deng tu mantan cuma mantan, mantan, mantan dang. Cuma ja mantan, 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 mantan. Berapa, Bram? Tetap nga lebe banyak, kita pe orangnya aja begitu. Terkejut. Aku juga kaget. Pe mantan cuma tiga, guys. Wah. Tiga yang akhir-akhir ini. Oh, ku tatumbung kan. Kalau Cece pe mantan, Tadi so cumu-cumu jo, baru dia cumu-cumu, so maso-maso 9, 10. Baru dari gua, aku mempo. Kalo so kaweng mo tinggal deng orang tua atau rumah sendiri nih? Sama deng kita. Sama. Baru dari Erika Morasa, tapi Birman. Eh? Pertanyaan, pertanyaan. Oh. Pertanyaan for Bram. Apa pertama kali yang ngana pikir pas lia pa Cece? Maksudnya pas ngana lia Cece dari luar, dapa lia bagimana? Terus for Cece, kalo Bram ja balarang ngana bagimana? Ngana lia pa kita bagimana? Kita lia pa dia sih, menurut kita. Ini part 1. Iya. Kalo for Cece, kalo Bram ja balarang pa ngana bagimana? Dia nda bilang, cuma dari depe mata kalo dia so agak bisae, berarti itu nimbole. Iya sih, guys. Mar asli itu kita nyanda bilang, dang. Nah, torang kan contoh kase bagini, dang. Ce, ngana kwa pe salah di sini. Kita nyanda perlu bilang. Kalo mau dia so bikin salah, kong ta so ada. Dia so mo brum-brum. So dano kalo so brum-brum, so babuju lagi brum-brum. Apa kwa lagi ini brum-brum? Baru dari Gaby Molalinda. Jadi Cece deng Bams rencana ke depan bagaimana? Kong kira-kira ngoni pe hubungan berjalan deng lancar jo atau nda ini? Lancar, aman, lancar, sayang. Abis? Itu yang pertanyaan for torang dua, abis. Ini ya pertanyaan yang, komen yang paling terwow tuh, guys. Da dapa bintang dia, guys. Dapa bintang, dapa bintang 5. Dari Gloria Inara, ini pertanyaan we memang satu paragraf. Bams, Michelle pe kalakuan yang paling nga binci apa dan yang paling nga sayang apa? Sudah toh tadi, bae so ada yang su jawab. Sudah. Baru begitu pun sebaliknya, sudah, sudah. Bams pe kalakuan yang paling Kak Michelle binci dan yang paling sayang apa? Sudah. Bams, kalo baku dapa deng Kak Michelle, apa yang paling dirindukan? Begitu pun sebaliknya. Yang paling rindu pa ngana, depe cara dia basenyum kalo ja babuju. Banyak dia, depe cara ja babuju, depe cara basenyum, depe cara ja bapangge ta pe nama, banyak ta rindu pa dia. Terus skali tiap pulang kerja, biar lelah bagimana, ta pa dia di rumah. Toyong, toyong. Why are you running? Iyalah. Baru, kalo kita rindu pa dia, rindu, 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 ta ja cubit-cubit depe puru. Dia kok hobi skali, guys, dia ja cubit-cubit depe puru. Dia hobi itu. Batumbu. Michelle sayang pa Bams karena apa? Sudah tadi sayang sudah. Bams tau Kak Michelle pe hobi apa? Depe hobi menyanyi. Makang. Kalo makang bukang hobi itu, memang so depe. Memang kita no itu, kita skali. Memang dia skali dang. Begitu pun sebaliknya, kalo Bram pe hobi bafeto. Habis itu, guys. Kak Michelle, kalo boleh tau umur berapa? Begitu juga Kak Bams, itu di Q&A part 1. Kong so berapa lama da jadian? Mama deng papa so baku tau atau belum? Bams pe mantan, kalo boleh tau ada berapa? Dari yang Bams binci sampe yang ngana sayang mar so berlalu. Eh, apa ini so binci? So berlalu mar masih sayang-sayang. Kak Michelle, kalo boleh tau jam makang apa, Kak? Kong sampe cantik begitu. Ya, pertanyaan ini Dia ja makang gura putih, guys. Iya dah. Nah, nda do, guys, kita makan semua. Semua. Deng bifi dia bagi. Nah, kalo misalnya kukis ba bifi, masih se pisah le talang. Kalo ini mo tukar cincin kapan? Apa ini tukar cincin maksudnya? Tunangan atau nanti jo kapan-kapan. Baundang ne, oke, sampe sini jo ta pe pertanyaan. Semoga Kak Michelle deng Bams bertahan sampe tete nenek, sorry kepanjangan kita da bertanya. Hehe, nya apa-apa. Ini apa? Aku batanya ka tu? Makasih banyak. Jadi guys, cuma itu depe pertanyaan for Q&A kali ini. Sudah? Jadi, untuk Q&A part 2, torang akhiri sampai di sini. Makasih banyak yang so batanya. Yang so batanya seputaran torang dua, ngoni so tau to, sekarang so part 2 komang, selat belut, ngoni so mengerti. Ya to? Kalo yang di part 1 kan cuma tanya dang dari kuli dang to. Kenal di mana? Ini memang so sampe di daging ini. Ini sampe tulang, sampe sumsum, sumsum dalam-dalam ini. So bakena sampe kartu as tabuka-buka tadi di tenga. Jadi, itu jo, semoga katu tetap ngoni selalu sehat-sehat to, kuat-kuat, tetap setia terus, stay terus pa ta pe channel, deng depe channel yang Michelle Mantik di sini, ini, sini, sini, ini. Pokoknya di situ. Pokoknya di situ. Tetap setia terus, begitu jo. Karena ta so nintau bilang apa, pokoknya depe inti kunci dari langgeng, baku sekolah kalakuan. Baku percaya satu sama lain, saling setia, Nyanda pake pamrih. Setia jo setia, dia mo balas nyanda, setia jo. Tetap sabar. Kalau sama-sama pegang komitmen itu tetap mo untung di dua-dua. Untung dua-dua. Tetap sabar, selalu positive thinking. Jangan pernah banegatif dang pa Pa pasangan. Pa pasangan. Deng guys, boleh komen-komen di bawah ngoni pe saran dang. Bikin challenge torang dua apa, makanya musti masuk di channel sini pa kita. Karena ini kan lebih ke umum tuh, kalau tapi channel lebih ke torang dua memang. Kalau yang bisa romantik memang torang dua. Memang torang dua. Komen di bawah saran-saran semua. Saran se masuk di bawah nih. Tulis supaya apapun ngoni pe saran itu ta mo over pa depe channel. Tetap stay tune, sehat terus, kuat selalu. Dadah. GBU. Goodbye and itu juga. Oke, see you again. Bye.